Halo teman-teman, balik lagi bersama saya Ibrahim Palkan di channelnya Palkan Kane 99. Oke teman-teman, jadi di video kali ini saya akan membuat mesin miniatur motor GL Pro. Untuk bahan-bahan di sini saya menggunakan dempul, plat kaleng, dan juga tutup toples. Dan untuk peralatan di sini saya menggunakan tang buaya, amplas, kikir, dan juga cutter. Dan untuk pembuatannya tonton terus video ini sampai selesai. Langkah pertama, tempelkan sketsa ke plat menggunakan lem. Setelah menempel, gunting bagian yang telah digarisi. Langkah selanjutnya, kalian potong plat dengan lebar 1,5 cm, kemudian lekukan sesuai plat yang tadi terus dilem. Setelah jadi seperti ini, langkah selanjutnya lakukan pendempulan di bagian tengahnya. Dan tunggu kering. Langkah selanjutnya, buat terlebih dahulu cetakan bulat menggunakan plat yang lebih tipis. Setelah itu pasang sesuai sketsa yang telah dibuat. Lalu pasang plat tipis untuk cetakan. Setelah tertutupi, kemudian dempul kembali. Setelah seperti ini, lakukan penghalusan menggunakan amplas dan cutter. Setelah itu, potong tutup toples dengan lebar 1,2 cm.
Kemudian potong lagi tutup toples dengan ukuran panjang lebar 0,7 cm. Setelah terkumpul banyak, potong bagian sisi-sisinya. Setelah itu, tempelkan secara berurutan. Setelah seperti ini, langkah selanjutnya gabungkan bagian mesin dan bagian boring. Setelah tergabung, langkah selanjutnya buat bagian head menggunakan plat kaleng. Kemudian didempul. Setelah bagian head jadi, gabungkan ke bagian boring lalu dilem. Dan langkah berikutnya lakukan pengecetan dengan warna silver agar terlihat seperti mesin motor aslinya. Oke teman-teman, itu tadi merupakan salah satu cara membuat mesin miniatur motor. Oke teman-teman, cukup sekian di video kali ini. Jika kalian menyukai dengan video ini, kalian klik like, dan jika kalian ada yang kurang dipahami, kalian silahkan tanyakan di kolom komentar. Dan jika kalian tertarik dengan channel ini, jangan ragu lagi untuk klik tombol subscribe. Dan saya Ibrahim Pakkan, sampai jumpa di video berikutnya.